Shwt ti boi? Shwt ti boi? Hei, dwi'n hoffi dy het di. Defnyddio'r gwynt i greu ynni, syniad gwych. Wyt ti mewn hwyliau da? Os enw dy ti te? Bwgan Brain sy'n dechrau'n popeth, pa enw allan ni gael iddo fe? Beth am i alw fe'n Bw! Ond dyw e ddim yn codi ofn arna i. Mae e'n edrych yn ddigon cyfeillgar. Ond wyt ti? Bw! O, na. Wedi'r fath ddawnsio gwych, bydde'r enw Bwgi Bo yn well o lawer. Bwgi Bo y Bwgan Brain. Perffaith! Hei Bwgi Bo, wyt ti'n ffansio dod ar helfa drysor? Beth amdani, Prydwen? O! Ro'n i wedi addo helpu Glanwen gyda chasgliad newydd o siwmperi. Mae gyda ni gymaint o waith neddu a gwau i'w wneud. O, paid â becso. Gei di ddod tro nesa. Na, na. Aros funud. Fe fydd eisiau lliw piws arna i i liwio'r gwlân. Mae Glanwen a fi am wau siwmper biws bert. Falle bydd mwyar duon wedi pydru yn gwneud y tro. Felly, falle y gwna i ddod gyda chi. Syniad da, Prydwen. Bant â ni te ar ein helfa drysor. Ond sdim car 'da ti, Mam-gu Etwen. Nagos, Olwen bach. Ond mae rhain 'da fi, a so dwi'n cofio'n iawn, mae par 'da ti 'fyd. Cerdded? Y! Ro'n i'm yn chwarae'r gêm cyfrifiadurol newydd sy 'da fi. Gêm gyfrifiadurol? Eistedd ar eich pen ôl am oriau maith yn edrych ar eich sgrin fach heb ddweud gair wrth neb! O byd dawel wir Owen! Na ddigon chi'ch dau. Awn ni ar helfa drysor yr hydref heddi a gawn ni hwyl! Swnio'n wych i mi, Myngi Etwen! Ac efalle gewn ni gwrdd â cwpwl o'n ffrindiau bach cyn iddyn nhw fynd i gysgu dros y gaea. Ffrindiau? Pa ffrindiau? Plant yr ysgol? Na, Olwen fach. Ffrindiau arbennig o'r ceie a'r coed. A dim ond falle wedes i, cofia, fydd rhaid i ti gadw llygad barcud. Nawr, gwisga dy got, Owen. Olwen, cofia'r bowlen. Ww, un funud, rhaid i fi beidio sbwylo'n ffedog ore. Dire honna i fi, Olwen. Ond sdim ffedog fyna, damwyd bag. Dim ffedog wir! Ta-da! Waw! Dyw mam-gu et Wen byth yn gadael y tŷ heb fag, a dylech chithe wneud yr un peth. Glywsoch chi ddim am gario bag yn lle carrier bag? Dewch te, ni'n barod.